Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ƀing gơmơi mơdah, abih bang kơ bruă tơlơi hơdip ƀing Yuan ñu ngă mơneč kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn tơlơi anai lŏm ta, ta ƀuh kơ ană ƀôn sang ta, ñu ta ƀuh klă ôh kơ tơlơi anai, ñu lĕ hơdip hăng Yuan, hiam klă biă mă. Laih dơ̆ng thâo djru, năng ƀơ̆ng huă, thâo pơtô brơi kơ bruă hrăm hrăm ar, laih dơ̆ng lu bruă mơkăn dơ̆ng ñu lĕ. Yua anŭn mơi hmâo tơlơi mơdah hơnăn, dŭm ƀing mă bruă kơ pôl ñu. Dŭm djru bruă kơ pôl Yuan ƀu hmâo hơdip ôh. Ñu pơdjai abih bang tăm yơh. Yua pơ anai lĕ mơi hmâo anăn, hmâo plơi, hmâo huyện, hmâo xã. Rĭm ƀing djă bruă. Djă bruă hlơi, djă bruă hăng kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam đah hơdip mơi dŭm, 50 thŭn, 60 thŭn tui anŭn yơh. Ƀu hmâo hơdip 70 thŭn, 80 thŭn ôh. Ƀing hơdip sui biă anŭn kơnơ̆ng hmâo ƀing hmâo nao mă bruă kơnuk kơna ôh dŏ ƀơi sang đôč đač. Ƀing anŭn hơdip sui. Pơ hơdip hăng Yuan hiư̆m pă. Tŭ 50, 60, 30, 40 tui anŭn yơh. 60 thŭn. Tui anŭn rơgao biă 70 thŭn anŭn djai yơh. 70 thŭn ruah mơnuih đôč. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng răk, akŏ ñu čih, tơlơi Yuan mă mơ̆ng kơ̆t thŭn Yuan pơdjai kơ ană ƀôn sang phung ƀing djă bruă kơ Yuan lĕ. Anŭn mơi brơi ih thâo mă mơ̆ng thŭn 190, 70, 90. Kơ tơlơi Yuan pơdjai ană ƀôn sang ta. Truh thŭn 2023 anai, ƀu hmâo pha ria dŏ lu lin pơmă. Anŭn yơh tơi. Anŭn mơi kiăng răk anai Đảng Cộng sản Việt Nam tiêu diệt người Jrai bằng thuốc độc ở tỉnh Pleiku từ năm 1990 đến năm 2023. Anŭn akŏ ñu anai, pô ƀing djai laih, djă bruă ñu. Ñu iâu Rơmah Đă làm bí thư, ñu iâu huyện Chư Sê. Dua, Siu Hong làm hiệu trưởng cấp 3 huyện Chư Sê. Klâo, Kpă Ayit làm hiệu trưởng cấp 2 xã Thôn Hòa. Ƀing anai. Pă, Kpă Jŏ làm tòa án huyện Chư Sê. Rơma, ñu yap Siu Tring làm chủ tịch xã Ia Ke. Ta ƀuh rơma čô anai hiư̆m pă mĭt wa. Dŭm djă bruă prŏng prŏng hơnai ƀu hmâo dŏ lă lă djai ñu pơdjai pia. Laih dơ̆ng năm, Siu Mel làm chủ tịch xã Ia Treng. Rơmah Thanh làm chủ tịch xã Ia Rong. Sapăn, Kpă Tuan làm công an bí mật xã Ia Hru. Kpuih Pra làm chủ tịch xã Ia Hla. 10, Kpuih Čar làm thầy giáo xã Ia Treng. 11, Nay Tor làm chủ tịch xã Nhân Hòa. Rơmah Hong làm chủ tịch xã Ia Hru. Ƀuh yơh. 13 anai, Siu Ê làm chủ tịch xã Nhân Hòa. 14, Nay Đung làm chủ tịch thôn Hòa. Rơmah Nuôn làm công an huyện Chư Sê. Rơmah Tuan làm công an viên xã Ia Hru. Anai dơ̆ng, kuai anai dơ̆ng hiư̆m pă. Siu Pik làm chủ tịch xã Ia Lê. Người viết Kpă Klong, Jrai Pleiku. Ƀuh yơh. Dŭm ƀing anai thông tin kơ mơi mă anai ih ƀuh kơ tơlơi anai lĕ ih ƀuh hiư̆m mĭt wa. Anai. Dŭm anai ñu pơdjai abih bang ană ƀôn sang ta, ta rơngot mă ƀing rơgơi, ƀing kơhnâo, ƀing thâo khăp, ƀing thâo wai lăng lŏn čar anai dih. Ñu pơdjai abih bang tăm yơh. Khă dah ih mă bruă ñu, mơ̆ ñu ƀu lui, ñu ƀu lui kơ ih ôh ayŏng adơi. Yua anŭn tơ Jrai New Free grăp hrơi mông đung hăng ană ƀôn sang plơi pla ta ƀuh klă. Yua hơget lĕ, ñu ƀu lui ôh kơ ană Jrai pê ta. Dŏ mơ̆ng xã ñu pơdjai pơ xã mơ̆n, dŏ mơ̆ng huyện pơdjai pơ huyện, dŏ pơ tỉnh ñu pơdjai pơ tỉnh mơ̆n. Yua anŭn mơi hmâo thông tin anai, tơl chi tiết ƀing anai lĕ ñu djai mơ̆ng ngă ia drao sel đôč. Yua anŭn. Hiư̆m pă hơnai sơdai brô truh hơnai dơ̆ng. Ñu hrăm mơ̆ lớp 1, lớp 2. Ñu ngă ia công an, ñu ngă bí mật yơh. Dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh. Mčŭt mčhur dăng ta pô, djai dăng ta pô, kiaŏ mă dăng ta pô. Pơ anai hiư̆m pă ih ƀuh anai, anăn anai. Hmâo mơ̆ anăn Yuan mơ̆ djai mơ̆ anai. Yuan ñu hmâo djai ôh. Ih lăng lăng Yuan tơlơi hơdip Yuan ñu hơdip hăng ta. Ñu hmâo djai ôh. Anai jơri pê sel sel luč djai. Anŭn lu mơnuih kơ ƀuh ană ƀôn sang mĕt wa khŏm tuan ta ñu ƀu pơmĭn ôh kơ tơlơi anai. Ană mơ̆n plơi pla. Hơdip hăng Yuan mơak, hơdip hăng Yuan klă pơmă. Hiư̆m pă tơlơi mơak, hiư̆m pă lĕ klă mĕt wa. Tơdah ta hmâo pơñen, tơdah ta ƀuh klă ôh, abih bang bruă brơi ta kơsem lăng bĕ. Yuan ñu hơdip ƀu djơ̆ kiăng ih pơdrŏng soh ôh. Yuan ñu hơdip ƀu djơ̆ ñu kiăng ih hmâo tơlơi rơgơi ôh. Ih hơdip hăng Yuan anai. Ih pơai ruă ñu bơni kơ ih anai. Ih thâo tơlơi dŏp ñu bơni kơ ih anai. Ih mơnuih hiam klă, mơnuih thâo đĭ pui ƀơ̆ng, đĭ piar, ñu ƀu khĭn jĕ kiăng ih ôh. Anŭn tơ kơmơi ƀuh lu mta, lu mta kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, rơma boh kwar tơpơngư ta anai. Ta thâo ƀuh ƀơi lŏn anai. Tah lĕ pô anai djai, hmâo djai gơ̆ tha ñu lĕ. Tah lĕ pơñum mă pô anai djai, djai anai hmâo tơlơi ruă ñu lĕ. Ƀuh yơh. Ñu ƀu thâo ƀuh ôh mơneč Yuan ngă ia drao laih. Nao pơ huyện, nao pơ xã. Hlâo ih či pơdơi mơ̆ng bruă anŭn hiư̆m pă. Ih mă bruă prŏng anai ñu biă anai hrăm pơ Hà Nội. Anai lăng hĭ ñu iâu lăng Bác ñu anŭn. Anai lăng bức tượng Hồ Chí Minh ñu anŭn yơh. Anai lăng ướp xác Hồ Chí Minh ñu mơak yơh. Klĕ. Kiăng mơnuih klĕ pơ anŭn hmâo tơm blan djai yơh. Yuan ayŏng adơi ană tring ƀôn sang. Kơmơi mơdah. Yơh lĕ abih bang tŭm klŭm tơ ih ƀuh. Anai tơlơi pơhing anai lĕ ƀing tơpul ta phung găp mă. Anai ka ôh mơni pơanăp lu hloh kơ anai dơ̆ng. Anai danh sách mơi pơdah ƀing djai laih anai. Truh anai yơh djai nao nao. Yuan hmâo oanh kơ ta ôh mĕt wa ah. Ih dŏ mơ̆ng xã ñu djai hĭ ih ñu brơi rup ană biă ñu dŏ mơ̆ng ƀơi krê ih dŏ anŭn. Hrăm ar ih tŭm ih čep ih čih xã anai huyện anai xã adih, plơi adih, tring adih, plơi adih ñu mă tŭm abih thông tin anŭn. Laih dŏ ih pơdơi mơ̆ng bruă mơ̆ng xã ñu brơi đĭ pơ tỉnh. Kiăng đĭ pơ tỉnh đa mơ̆ng xã đôč đa, đa mơ̆ng plơi. Thôn trưởng kiăng plơi nao pơ xã. Kiăng pơ xã nao pă, nao pơ huyện. Đŭt čơ huyện yơh. Kiăng ih nao, ih tlưn đa nao truh pơ huyện, nao trung ương hiư̆m pă. Ñu biă ih nao ngui yơh. Ñu iâu ñu lĕ du lịch đi thăm lăng Bác ñu lĕ. Mơ̆ng anŭn yơh, ñu mă brơi ƀiă ih. Ƀôdah ih ƀu mơñum ƀiă kơ̆t, ñu mă brơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih. Sai hiam ñăm klă anăm yơh. Samơ̆ hiư̆m pă, ih klĕ anŭn pơ sang bŏ hlŏng ih. Đa tŏ ră tlô ih đa, ƀu ñu ñu. Ñu hmâo kơ thĭt tơ pơdjai ta mơ̆ng plơi gŏp ih tơ ƀuh ôh. Kiăng ih djai gơ̆t ñu blơi mă ih, yua kơ kông cách mạng, ñu iâu. Ñu blơi mă ih boh bông prăk 5 triệu, tơm anŭn yơh, dah 5 triệu anŭn hlơi mơ̆ng bruă prŏng ñu brơi 5 triệu. Đa ƀu hmâo brơi ôh đa. Bruă prŏng ƀing bruă prŏng chủ tịch anŭn lĕ ñu brơi 5 triệu. Ƀing tui ră anai ană ƀôn sang ta anai lĕ ngă čơ bí thư. Đa thôn trưởng anai. Đa an ninh bí mật anai, đa an ninh anai. Ñu hmâo mơi brơi 5 triệu ôh. Mĕt wa. Ñu blơi mă boh bông djăp yơh. Kiăng ñu blơi mă tơm ră ñang ñu nao čuh ih đuaĭ kơ ñu. Samơ̆ hiư̆m pă ta kơsem lăng ră anai. Tơm ƀing ană, ƀing kơmơi răk anăn anai hiư̆m pă lĕ. Ñu hmâo dŏ mơ̆ng xã mơ̆. Dŏ mơ̆ng huyện mơ̆, dŏ mơ̆ng tỉnh mơ̆. Ƀu ƀuh ôh. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi anăn mơ̆n dah tơlơi yet lĕ anai, hăng tơlơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Kơpă čô anai ƀuh tòa án huyện Chư Sê anai. Pô phat kơđi, ăt djai lŏm mơ̆ ƀuh. Siu Tring anai, ñu iâu làm chủ tịch xã Ia Ke. Ƀuh yơh, djai lŏm mơ̆. Hiư̆m pă lĕ, ta ƀu hmâo tơlơi pơmĭn kơ tơlơi anai. Anŭn yơh đơi. Anŭn tơ mông anai mơi hơ̆k mơak abih bang mơi tơlơi čun anŭn tơlơi yet lĕ, brơi tơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing ih kơsem lăng, tơlơi kơ mơi ră ruai, Jrai New Free, krăp rơmông, đung, rơ̆k, anăn, ƀing ngân sách, kơnuk kơna Yuan djai, tơm mă bruă kơ ñu sel đôč. Dah dŏ hơdip ta lĕ ñu asâo, tơ ñu djai, jing găp ta, ta rơngot mơ̆ abih bang bruă lĕ. Ta lĕ ană ƀôn sang ta hơi, tơlơi mơ̆ tơlơi thâo, mơ̆ tơlơi rơgơi ñu djai abih bang, ñu thâo laih. Ƀing anai hlâo dơi ñu hluh kơ bruă đĭ čar ñu djai. Anŭn ayŏng adơi ŏng plơi pla hơ̆k mơak mơi rơkâo khăp pap ih ƀing sem lăng kơ mơi mơđung tơlơi yet lĕ sĭt nik mơi ruă ruê ka ƀu tŭm nŭm ôh. Thông tin ană plơi pla ta đuaĭ hyu lu kơ tơlơi kơnăp mơ̆ ră anai. Anai lĕ mơ̆ng čăt ngao brơi, mơdah mơit brơi kơ mơi mơthưr. Mơ̆ng tơlơi mơhing Jrai New Free anai brơi kơ ană ƀôn sang kơ sem lăng. Ta ƀuh anăn ƀing anai hiư̆m pă, ƀing mơdŭk gum hă. Đa chủ tịch anai, đa pô phat kơđi anai, đa ƀing đảng viên anai, lu lu ñu pơdjai abih yơh. Pơ mơnuih mơkŏn hiư̆m pơdjai, hiư̆m pă lĕ ƀing ñu si soh djai. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn mơi bơni, ƀing păng hlâo mơi mơčih, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi ƀing sem lăng. Mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng ayŏng adơi. Bơni ta ƀă anih ƀôn sang krăp lăng. Tơdah ƀing ih mơi ruă ruê, ka ƀu tŭm nŭm ôh, rơkâo tơ ih tơña kơ lĕ. Tơdah ƀing ih kơ̆t hmâo thông tin cung cấp kơ mơi lĕ dơ̆ng. Iâu trực tiếp mơi mơ̆ng mơnit mông, mơi mă lĕ ruă ruê, ta mă thông tin, ta gum djru kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Ƀu djơ̆ ta thâo hră ôh ngă kơđi čar ayŏng adơi. Abih bang bruă ta khŏm sa pran. Bơni abih bang.